Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk tau that meunoe. Betul. Takot hi that bandum droe. Lôn rencana nyan cit keunoe. Betul. Kana eunteuk Minah ganteng lôn bak droe. Bukan, mundur sedikit. Bukan dia dah turun lah. Karena kegantenganmu kelewatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Al-Mukarram Abu yang kami muliakan beserta keluarga, dan kepada almarhum Walid, semoga beliau ditempatkan di sisi Allah yang paling mulia. Dan kepada yang kami muliakan, kepada seluruh gurée-gurée kamoe nyang na di teungoh sisi, di teungoh-teungoh geutanyoe. Maka hana kamoe panyang lé mukadimah, karena nyoe kon tadakwah, peumunoe. Seuingan lé syair. Meunyoe terjemahkan syair lam, seuingan lam syair. Tadi ya. Duek panas malam. Duek panas, tanyoe nyang panas, awaknyan dingin. Panas dingin. Bukan Melayu watée dia anu. Assalamualaikum, wahai Teungku Fahmi. Saleuem ulôn bri neujaweueb sigra. Dari jiôh lôn datang keu sini, lôn jak silaturahmi keunoe bak kakanda. Waalaikumsalam, hai Teungku Adi. Saleuem nyang neubri lôn balah teuma. Memang jroh that maksud di hati, silaturahmi nyang ka tabina. Tambah, tambah, tambah. Jinoe lôn tanyong hai Teungku Fahmi. Ya, berat. Keu ulôn neubri naseuhat beuna. Ya. Peu kheueh maté nyan akan pasti? Masya Allah. Aci neubri bacut beurita. Ya, ci neudeungoe. Ya, neudeungoe lah. Kumang seulanga duroh bak tangke. Kumang bungong padi óh watée seunja. Udeb di donya kon lah sabe, pasti mati akan tarasa. Nyan jeulaih. Teuma rot ôn kayée duroh bak tangke. Ya. Rot boh padi jikab lé hama. Brat hama, ya. Peu kheueh bandum geutanyoe akan tamaté, hana meusidroe lé nyang udeb lam donya? Sang hana. Gasien ngon kaya, peutani ngon toke. Sama, sama. Teungku ngon lonte nyan cit beurasa. Nyan mandum-mandum. Gudong meutingkat, rumoh meu-uke. Moto ngon Honda CB tinggai lam donya. Nah, haba. Lagak that mewah that geutanyoe di lam donya. Tapi akhé maté geutanyoe. Hana guna. Hana. Dak itangieng unta meuh hana guna. Maté ka jeuet keu itangieng. Betul. Hareukat mulai. Meunyoe meunan, ditucen bala su meusuwe. Ya. Dipo dalam glé meusukaria. Cuman peue teuma amalan Teugoh lom tamaté, supaya beuhasé bék keunong siksa. Le that amalan nyang harôh tanyoe peubuet. Putra. Teuma lhée boh peukara nyang akan dilée. Tieb saát sabe pahala tarasa. Seudeukah jariah lampôh deungon glé. Wakaf peuhasé untuk agama. Ya, peugah hotel. Ilmu manfaat di dalam hati. Tapeurunoe sari adak alif ba. Beuna, beuna, beuna. Aneuk nyang soleh teuma nyang akhé, pangkai tamaté taharab doa. Nyang hana aneuk saleh pampho dia tengok. Nyang soleh. Maka watée na aneuk jok keu bak dayah. Mandon mandang aneuk. Tapi nyang aku buka, kita payah harus. Hah? Meunyo na janggot jeuet payah bro. Bukan, lôn mohon cit neutanyong bak droeneuh. Jeuet, jeuet, jeuet. Hana masalah. Sampai droeneuh tanyong bak droeneuh lagi. Hai Teungku Adi, sian meupeugah. Jeuet, jeuet. Haba peutuwah nyang ék meuguna. Teuntang kamoe udeb lam dayah, beuistiqamah ileumèe tamita. Meucawa that ulèe nyoe. Jeuet, jeuet, insya Allah. Neudeungoe beugöt lôn tuan peugah. Neudeungoe beupah hai Teungku Fahmi. Oke. Cit memang pet udeb lam dayah. Cit memang tutah bak tamita ileumèe, ileumèe tamita. Tapi bèk ragu droeneuh dan bèk gundah. Insya Allah, Allah neubalah deurajat nyang tinggi. Beutôi, beutôi. Memang ka beutôi nyang Teungku peugah. Hana lôn bantah meusikrek haba. Tapi saboh nyang jeuet keu masalah, syedara ceudah sabe leumah di mata. Kalau urusan menyangkut kita memang payah. Teuma keu masalah inong hana peue neugundah. Apa? Hana peue susah até Maulana. Ya, ya. Soai dara barô cit ka neukeubah. Lé Po teu Allah nyang ceudah rupa. Masya Allah. Droeneuh. Oh. Coba droeneuh, Bu. Droeneuh? Sama jih. Sama-sama. Ai lôn nyang ganteng, belom nyang lagak kan? Ya. Memang ganteng inan, tapi mamèh inong. Nyang gadôh mamèh? Tinggai ganteng. Meunan boh mamplam golek talawok lincah. Mangada. Sapi tabijah, sira tajambok. Ya. Tanyoe Teungku hati bèk peugah patah. Oh, betul. Jomblo fisabilillah, beutatem mengaku. Ya, ya, ya. Jomblo fisabilillah. Kon soal sapi taboh lam lincah. Kon soal tabijah sira tajambok. Supaya hati nyoe bèk lé susah, udép lam dayah bèk na lé ragu. Oh, nyan mudah dah. Peue cara? Nyang peunteng yakin tanyoe lam dayah. Ya. Insya Allah Tuhan membantu. Beuseuring-seuring baca surat Waqiah. Ya, betul. Ka han meutamah, lah keudeungon bu. Iban, ya, iban. Ya, ya. Bukan ada surah macam. Nyoe bu tamah lé. Nyoe Waqiah. Waqiah na cit. Tapi, ibu sering baca karena surah Waqiah salah saboh yang memudahkan rezeki kita, ya. Nyoe ka lheueh peugah, ka lheueh meusyai. Nyoe lagu, lagu lam syai, syai lam lagu. Kiban kita? Kiban ho ka Teungku protokol? Syai, tapi lôn su hana lagak. Hana peue, nyang penting su. Kong nyang ka lagèe nyang peugah, ka usaha. Buka cit buku nyoe cai saboh. Meunyoe keusu hana lagak, tapi keumak na neukalon. Kong jih tu lôn peugah baju, lôn sambung. Jih lôn sambung supaya bèk putôh. Watèe takalon seudeh that hati. Masya Allah. Betul. Mantong generasi ka abéh binasa. Keu huköm Allah hana dipaduli, putra ngon putri hana lé beda. Beutôi dah. Ileumé agama han ditém cari, lahé bak, lalée bak wifi beungoh ngon seunja. Deungon internet peulalée hati, setiap hari peulalée mata. Lalée ngon nyan. Lalée ngon. Memang nyoe donya ka akhé di mana pun. Takalon bak HP macam aplikasi. Betul lah. Nyoe lagée nyang lé Rama ni. Lagée lé dia Jumat. Macam jeuet cari siaran luwa, macam filem jeuet didownload. Peue nyang rhot hati ka jeuet diputa. Nyang ladôm lalée ka deungon FB. Brat, brat. Brat. Instagram lagi serta WA. Deungon BBM nyan apa? Hana lé. Hana lé, takheun ju. Deungon BBM peulalée hati, bak kidée kupi sabe tiep masa. Le bak kidée kupi. Lôn hana lôn peugah, mungkin na nyang ganggu. Hana lôn kalon, hana lôn. Oh, beuna. Hana lôn kalon, kalon. Okey, beungoh na droe. Okey, beungoh. Gara-gara nyoe rusak generasi, peue nyang dimiliki hana ditu'oh peuguna. Aroh dipakék bak larangan Rabbi, kareuna ilmi hana lam dada. Nyoe gara-gara hana daya. Meunyo hana ilmi, ya. Memang paloe that meunyo hana ilmi. Dak ganteng lagée meunoe. Meunyo hana ilmi, tang hi meuruwa. Betul ke? Betul. Padum le dara tan lé hareuga diri. Gara-gara meuturi ngon aneuk muda. Nyan cukup bahaya. Yue phon keunalan ka lewat FB, lheueh nyan beurani meurumpok dua. Ya, ya. Yoh phon meurumpok mantong malée hati. Malée, malée. Cuma beurani ngon peugah haba, peugah haba lé. Oh. Ada je langsung. Waduh. Tapi oh meurumpok bak laén kali, sampai beurani meululu atra. Lôn na leukeue, lôn na leukeue. Ada peugah ulôn bak tuléh nyan. Bah, ka teulah kali peugah. Mah takkan nyata lom, ya payah tapeutrang-trang lom ya. Lanjut. Uji lah ni lah. Lanjut dia sendiri. Lanjut dia sendiri. Ya. Coba takalon setiap hari. Ya, Renik dot lima. Ramé putra-putri nyang jak-jak dua. Oh, watée seupôt jak perli-perli. Nah, baik, Mak. Baik. Baik, dah kalau. Di jong Honda beurani me. Dah ni apa? Meuraba-raba. Na nyang ladôm jak u mata ie. Jak mita leupie yôh kayée raya. Nah. Manoe lam kulam muda ngon mudi, ladôm cit meuri leumah. Pokok jih dada ujong ah. Dari tu dia memang bukan. Nah, itu memang hana lôn tuléh nyoe. Nyoe pakon ka baca tando. Nyoe tukar. Nyang cit nyoe dari tando, nyoe dari tando, cuma dari tando lah. Oh. Tapi na nyang leubeh parah. Oh, situ. Ramé nyang dara pakék luli, keutat seukali meusupet atra. wanita seksi sehingga lelaki banyak tergoda. Cit nyan kalon. Bang, meunyoe meukalon lah tu. Kalon. Nak tu aja. Meukalon tapi teupaleng. Ata nyan mandum ide Yahudi, ngon awak nyoe keubun. Si memang nyan peugah lah, han seunang awak nyan. Meunyoe gohlom ipoh generasi-generasi bangsa. Betul. Generasi Islam. Ata nyan mandum ide Yahudi keuneuk hancuri generasi muda. Tadi jupakat lé awak Nasrani untuk menghancuri agama kita. Ya, betul dah. Memang hana ceulah lé. Oleh karena nyan tanyoe beuhati-hati, beutajaga diri dan, oleh karena nyan tanyoe beuhati-hati, beutajaga diri dan keluarga. Bék sampai roh taikot Yahudi, bék sampai beurani tapeureuloh agama. Dan mudah-mudahan keluarga tanyoe nyang saleh, nyang salehah, kon laju dak. Hana payah tajaga, tajaga keudroe. Beutôi that. Maka lam dayah. Ujong jih lam dayah. Lam dayah? Lam dayah. Berarti dayah nyoe benteng utama. Benteng utama untuk udép nyoe. Ha, maka lam dayah bèk ceumeucue. Ha? Nyoe kiban kejadian? Lôn that pancuri ka nyoe. Peugah ceumeucue jih. Cuman peugah daripada kulu-kulu ka ceumeucue. Peugah. Ha. Jadi itu péng dikembali, ureueng tu cuba. Oh, baca itu. Agama Islam tetap lam hati. Beutanyoe cintai itikeuet aswaja. Beutôi, beutôi, aswaja. Bèk sampai dipeuhanco lé peureuté Wahabi. Bèk sampai dihancuri itikeuet kita. Nyang, beutôi, nyoe kamoe nyoe ka meunan. Mari bersatu, wahai insani, seumangat keumbali bela agama. Mari tajaga udép generasi, ngon huköm Rabbi peujuang bansa. Nyoe ka jujur, Ma. Ada laki si syahid. Lagak lam gampông meunurun generasi, muda ngon mudi nyang peulagak bansa. Meunyoe jipeubuet ngon huköm Rabbi, insya Allah neubri udép seujahteura. Ya, meunyoe gèt generasi lam gampông, jalan-jalan gèt keudroe. Hana pakai meugadée bak pemerintah. Lanjut. Lanjut. Mengingat watèe pih tingkat, ha. Mudah-mudahan manfaat haba kamoe rawi. Bèk teupéh hati, wahé syedara. Cuma keu seukian haba kamoe bri, bak laén kali meurumpok teuma. Meurumpok lah. Insya Allah. Nyan na duwèe panas meurumpok. Tapi, tapi jadi. Mungkin nyang nyan sekilas karena sesuai meunoe memang nyoe cit sang-sang jebakan bagi kamoe. Jebakan dari panitia. Maka dalam hal nyan peugah ya hibur beserta nasihat. Nyang keu sang nyoe adalah keu seumangat mantong, kon lah, kon lah memang nyoe keujadian nyoe generasi ka habéh hanco. Maka dalam hal nyoe peue nyang telah kami sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi generasi-generasi pejuang bangsa ke depan, dan supaya kita menjadi adalah tentara-tentara Allah di barisan depan. Amin, amin ya rabbal alamin. Di mana ada kesalahan dan kesilapan, kami minta maaf. Dan Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.